terhormat, bapak-bapak, ibu-ibu yang kami muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat rahmat dan hidayahnya, kita diberi kesehatan dan kesempatan berkumpul di tempat yang senara ini, tiada lain untuk melaksanakan suatu kegiatan, yaitu tausiah atas meninggalnya orang tua kita bernama Beddu Demakelo, telah meninggalkan tiga anak. Ini malam sudah memasuki malam ketiganya. Jadi, alhamdulillah, wellau pada ridi maneng supaya engkaki tenang cinampe aga-aga matti nawerengi Bapak Ustaz. Jadi, untuk mempersingkat waktu, kepada Bapak Ustaz Hermanto, dengan hormat kami silakan. Anu kata dia, Oli. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajalin. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahu azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mappamalebbikeng, kilebbiri kita daerah kalebbirenna, nennia kiro paware dua dampeng sokku, pare malebbi'na, iya kepakkangingi ade'e pole ri Desa Panyili, teman-teman malebbikkeng alena Ibu Desa yang sempat hadir pada kesempatan ini. Kilebbiri kita daerah kalebbirenna, pappamalebbikkeng iya kepakkangingi sara'e, ale malebbi'na tomatoakki Petta Imam yang sempat hadir juga pada kesempatan ini, alhamdulillah. Guru-guru kami semua, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat yang sempat hadir pada kesempatan ini, yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu namanya. Bil khusus ibu-ibu sekalian, para majelis, ya. Dan lebih terkhusus lagi keluarga tomatoakki almarhum Bapak Beddu Limakelo yang lewat alena Petta memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole akki Puang Allah Ta'ala engka tu matti nasewa wettu. Nato pada engka maneng lesu ri apolengetta, wa ilaihi raji'un, ri lalenna warekkenna Puang Allah Ta'ala. Siap atau tidak siap, rela atau tidak rela, pasti nanti suatu ketika engka tu malaika riasengnge malaikat maut, yang nama aslinya Israil. Engka matti isuro ri Puang Allah Ta'ala, engka tu nagatta tacciddi-ciddiki. Di dalam Al-Quran, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir," kata Allah. Sukui metu matu lolatta-lolatta, jokka-jokka ri lebo'na iye tanaewe. Berlomba-lomba, paggalung eloni maggalung, paddare eloni maddare, guru eloni mappagguru, dan sebagainya, dan sebagainya, hatta zurtumul maqabir, tappa nagatteng maniha. Dan itu pasti terjadi. Ya. Alena tomatoakki almarhum Bapak Beddu Deng Makkelo, engkaro menre'ni nomoro'na, menre'ni kartunna. Ya. Kita yang hadir juga di tempat ini, deni risseng aleta makkeda uppanna to idi na menre iyaro kartutta. Ya. Kuitai umur beliau ini, ajal beliau, usia beliau ini 82 tahun. 82 tahun. Ya, luar biasa ya. Ya, kuya pribadi tomatoakki, sukkuru'na kulle rapi ya. Ya. Kenapa? Bangsana iya, umurukku ya 43 tahun. Nah, tidak ada jaminan makkeda urapi 44 tahun. Jangankan 1 tahun, siulenna, simingguna, bahkan siesso, sijang lagi, dega mulle jamin. Kenapa? Iyaro amatengnge silalona ku pole. Kenapa? Kematian itu adalah sahabat terdekat kita 24 jam. Newaki siraga-raga. Iya. Kita tidak tahu kapan. Iya, narahasiakan Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Nah. Alena tomatoakki, kani 82 tahun. Ya, mega ega pattambana, alhamdulillah. Pakku diurite haddese'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in." Umurunna iya ummakku naseng Nabitta antara 60 70. Kutu mega naseng Nabitta. Di atas 70 itu engka mua tu, tapi dena mega. Pappada alena almarhum, dena mega pappada alena. Alena petta siaga umur tetta? 51 tahun. Ya, engka mopa 9 tahun. Alhamdulillah. Iya, iya. 60, 70 tahun, Pak. Tapi kan biasa ki marellau. Wah, kasi talampe-lampe reka kasi, Puang. Naka upake beribadah, upake mebbu sappa bekal terbaik. Ya? Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi biasa tu ya aku teppu-teppu makku tauwe mareppe-reppe ku ya biasa malampe-lampe ku. Amin ya rabbal alamin. Ya. Ya. Nekiya iyaro yawana 60 e, de naweddikki makkeda ya. De tofa, bahasana ibu desa, malolo mopi ibu desa. Siaga ibu desa? 50? Wih. Ya, betulna ya, kita minta juga kepada Allah. Karena kenapa beliau masih dibutuhkan di tempat kita ini. Ya, memberikan kebaikan, ya, lori di mana. Ya. Yang muda-muda ini de nawedding makkeda de tofa ya, malolo mopa de. Kenapa? Biasa ka makkeda ya malaikat mau makkukku itu, malaikat mau makkukku itu. Biasa ka makkeda nasaba ni masembarang ni. Nulle engka lo nala kurang ucappa tappa lalo ke umpamana tappa engka ko tuda-tuda maggitar saja baru. Sabanna rita massembarang mi. Kenapa? Ko irita kadangnge makkue, wah, luar biasa. Saya masih teringat dulu, masih masa di kampung itu, ku kampung ero, kayak to Soppeng apa. To Soppeng aja nih, kungka bahasaku. Ma je-je na. Iya. Itu Soppeng tuh. Saya masih teringat di kampung ero ku tengnga benni nengka serra gora. Aga iko lari ki. Ala macoe. Gora mana itu, lari mana tuh? Ala macoe. Mesula tu na aga iye. Tuna berang batiku. Ala macoe. Haro. Seakan-akan ita yero makkeda yero ba weddingnge. Nola yasengnge matega to macoa. Dan memang kita lihat, saya masih teringat, ero di kampung, rata-rata memang irita macoa-coa maneppi. Tapi coba sekarang ini kita lihat. Wih, nampi SMP, siloppo motoro'na. Iya ro nasana SMP. Niga kuro naseng, wah, rombonganna nasana SD kasi, SD, wah, jokka rekreasi na. Kecelakaan de gaga naseng mate mabbampa kasi ko. Anak malolo mana ya? Jadi biasa ka makkeda, "Iya, malaikat kapan?" Nah, dia ada kapan tentu kapan nulle ma sembarang man. Nulle lengi suro letong nagalai. Kenapa? Kulihat kadangi. Kalau kita lihat keadaan seperti itu, iya mi makkeda. Iya mi makkeda. Kenapa saya lihat keadaan seperti itu? Makanya iya malolo-lolo de to wedding ki makkeda ya de topa, de topa de. Karena kematian itu pura napattentu Puang Allah Ta'ala, "Likulli ummatin ajali," kata Allah. Tungke-tungke iyaro siddi tau engka maneng ajalenna. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Yekku poleni ajalenna tassiddi tau naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan. Tau weddinna ritu munnuru sikalice. Wala yastaqdimu, tau wedding toni pamaju. Jadi anu mattentu ye sebenarnya. Tapi biasa tu ku ulang tahun ni anakta, wijatta, eppota, yellingani beppa, ipatongenni lili, nappi cecce. Aga ibe yelo-kelo biasa. Panjang umur, panjang umurnya, panjang umurnya. Yakkelo panjang umur. De nengka to makkeda, panjang ajalnya, panjang. Kira-kira kenapa begitu? Magi na to makkeda panjang ajalnya, panjang ajalnya, tapi panjang umurnya. Apa bedanya, Bapak Ibu sekalian? Iya. Ada orang malampe ajjalenna, maponco umuru'na. Engka tau maponco ajjalenna, malampe umuru'na. Nah, gak ada naik kira-kira ya. Ya. Ternyata ajal itu, usia itu berkenaan dengan angka. Alena almarhum, tomatoakki, ajal beliau, usia beliau 82 tahun. Tapi bisa jadi umur beliau itu ribuan tahun ke depan, atau mungkin ratusan ribuan tahun ke depan. Aganna iyero, rampe-rampe madecenna tau engka idi, setelah sepeninggal kita, tinarampe madeceng kita we, awe kessinna mana biasa almarhum Puang Beddu, wettunna tuo. Iyanaro waseng naseng tau, wi, liwe sabbara'na. Iya kusiruntu'ki, depa matu to cabbiru, cabbiru ni. Ikuloki lo bolana, depa namakessing tudangengnge, messuni tippellae nasanggara. Kamaga tippella? Oh, idi gaga. Oh, kama-kama. Temmecakke. Kama-kama matu. Oh, iya. Baku iya, de masalah, Pak. Engka pale, alhamdulillah, ini gaga ya, usahakan. Ya. Akkeda si, anu, de mabboga ka, mabboga ka. Ya, jamaah muliakan oleh Allah. Kessinna mana almarhum wettunna tuo. Ya. Ya. Ya, ku narappe mappakkuniro tauwe, decetta tauwe, maka itu sebenarnya hakikat umur kita. Iyanatu umurutta tu. Na makkeda anre gurutta, nigi-nigi to irampe madeceng ri padanna ripancaji ri wettu engkana pura nasalai, attunna mateni nariampe mopa decenna. Makkeda anre gurutta, itu sebenarnya doa untuk dia. Jadi itu ku irampe madeceng ki perlu doa. Jadi cennya tu ba makkeda, "Allahumma ghafir laha warham, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu." Bukan. "Allahumma ghafir li wa li walidayya," bukan hanya itu. "Rabbana atina," bukan hanya itu. Tapi yang disebut doa ada sanre gurutta, narampe madeceng ki ba tauwe, itu bagian daripada doa. Makanya, makkedani tu agamata, apa, guruki, kada, ye ku engka tau 100 jana siddi decenna, iyatu decenna siddi dirampe. Apalagi ku mateni. Ku jokkaki massiara kuburu, Budi. Katu biasa to massiara kuburu, tuli mabbaca tuttu. Niga iyatu? Iyana biasa tau liwe. Sekkena. Niga iyatu iyaro panga-panga biasa. Iyana tau liwe. Dia nggak mau apa calang itu kasi. Ya, makanya tu tomatoatta tu sebenarnya makanya aja di mana nak pemali itu sebenarnya lah tembak. Pemali. Caki mana nak? Dia jelaskan ki, makanya di mana nak salah. Bettuanna aja di mana nak, Pak, mucalla tu tapi. Jadi, majami lona ku siddi kasi decenna, maka dia na, niga nasa iyana biasa to wettunna tu mabbali bola ka. Engka nasa wettu ramalang, walu memang nasui. Magi tappa na, napalliwengekka nasu mano lolo nanre. Mana karandokko naseng. Weh, manre subuh ki nataro, kessinna manto. Meskipun kita tahu, ipaham madeceng makkeda, ekka 73 nala manutta. Isserro, makkeda alena ti mala manutta, ekka 73 ni. Tapi napatiraki nasu manu ciceng, iyaro cicengnge ri rampe. Ya. Di, pakkutu tu mabbali bola tu biasa, luar biasa godaanna di. Ya, makanya itu to mabbali bola harus ki, makanya itu Pak Guru ki agamata, makkeda ye ku mannasu-nasu ko pamega waena. Bettuanna ku engka munasu pattikka tu sesa. Pakkuti selalu ki begitu dengan tetangga kita itu, makessing tu assibompolta kada. Tisi anu-anu ki. Iya, siabbere-bere namu cedde. Bahkan tomatoatta riolo nappemmalia makkeda ku narekko tauwe na aja lao nakoso itu pannena lisu. Agi-agi mona. Itu kenapa? Supaya kita ini berbelas kasih antara tetangga. Pakkatong-katong tu je to mabbali bola de gaga pada sike pake pangemana manukna. Pokokna ya, tigi giga matekka manukna manu ya sikeppang. Pokokna ya kunu lettikkangi polo-polo fannina. Teh, kenapa tidak ada kemanusiaan? De gaga asi polong-polongnge. Nah, saling menutupi diri. Itu mabbali bola ya. Seperti keluarga. Nah, coha tu yaitu sebenarnya yaitu silessuretta ya roma bela. Magai nasaba yekko engka terjadi sama kita mapeddigi babbuata appotta. Loki peti rumah sakit dan segala macam. De tanne tu keluargata ko Makassar tempat lolo malaki. Tapi siapa? Tetangga terdekat kita. Engko tona kasi we. Tapi sir suraloi kasi inro to. Oh iya, apa? Pake. Pake lalo. Makanya ko melli oto bali bolata, arennuki. Katu tu tonang li oto bali bolana, alena berang. Padahal mestinya ini marennu kalau parellu, ini mak barasanji. Melli oto bali bola. Ini mak barasanji. Yo payoli ya ro punna oto makkeda, "Tekkaki loki mak barasanji." Kede barasanji aga tu? Padahal otoro ya barasanji. Tekka pura tu mak barasanji, ti heran ni je. Iyaro punna oto, acara aga we mak barasanji. Sukkuru ka pada rone melliki oto. Jadi wa barasanji ni, wi. Alhamdulillah. Kani matu nasaba tuloki mo minrengi, belokang nasaba, weh, ala-ala ni. Kasara'na mitu iya punna itu to, iya tu alusuna idi, pani idi kurang barasanji, pake lalo ni. Tekasi de mappakoro. Di, lo moki mappakoro. Tahu maraji di? Iya, sila ada kapa. Di zaman tasi. Itu bertetangga. Aro. Jadi, ku datang narampe madeceng kita, we, tomatoakke, itulah doa. Makanya, termasuk di ibu-ibu yang mana ya, khususnya juga ibu-ibu, bapak-bapak juga. Dan khususkan ibu-ibu. Taroki passingereng di tengngana keluargata. Taroki passingereng di tengngana lakkaitta, anak-anakta. Magai, niga namisseng mettu nasewettu natolele pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda tu gurutta, nigi-nigi makkunrai lele pammasena Puang Allah Ta'ala, nengka moi iyaro anakna, lakkenna, engka iyaro maladde sarana, merasa kehilangan. Makkedai, iyanatu tanra loppo iyatu makkunrai lise suruga. Kapan ada seorang istri meninggal, na engkami masara lakkenna, we, makna. Aga kulle mu kasi musalai ka magatti man. Memang boleh tanra-tanra loppo ye. Iko no makkunrai de siseng gaga seddi dosa-dosamu ki iya. Ye ku mette kacci cedde gennumu makna burka kopi, de gaga nuannu kani kopi. Makku mato meni ka. We makna de nengka na matanre ladde saddamu, de nengka mupasullakeng ka mata. Reto ya selalu selaku mata lakketta de. We makna. Pura dena gaga ulle runtu makkunrai padammu, mupappada pada mana wenni-wenni Juma. De gaga yaseng wenni Aseneng. Ye ku maccukke ka mana-mana. Makkedaki bah. De to makkeda ah. Batuttu de nakkeda ah. Oi, Bu. Oi, Bu. Bamoa. Maka tu toni cukke ko laki mana, Pak. Maka to mana, cuma sih. Di bawah sada bana di kita jama-jama lainnya. Iya. Iya. Nggak ada jadi? Iya. Nah, iya. Aro? Ye ku mappakkuni rasa gurutta, nangkami iyaro lakketta iyaro merasa kehilangan dengan kita. Tanra loppo itu di suruga itu. Kenapa? Lalenna surugata di makkunrai lakketta. Ya. Jadi memang luar biasa itu appalanna ya tubuh di. Jalalo, ina tu nakasi di riwayat. Narampe Nabitta makkeda, nigi-nigi to makkalibenengeng, makkalibenengeng, sabbaraki kalolo. Nigi-nigi naseng Nabitta to makkalibenengeng. Iya. Natama kamara'na nunu lampu loppo napattu biccu'e. Maddeppe benena makkeda bapakna, talinga mokki ga wenni Jumai. Alena parengngerangi lakkainna. Iya. Alena mero lakkainna makkeda Nabitta. Makkoro mappakko tu yarengngi ri Puang Allah Ta'ala appalang pappada ku menre umrah. Mau sedih. Gratis tu. Siaga umrah makkukkue? 30 tette kilo mala di silalo-silalona 30 juta. Niga lo marekki. Aga bai po bapakna. Wali jemaah itu. Iyaro bai po. Umrah ni umrah, umrah. Dam mabrur. Ya, jangan bohong-bohong, Pak. Ya, jangan bohong-bohong. Sebalikna, narekko uranine mapparengngerang, maknae, makkeda tosi Nabitta, iyaretto ri appala ri Puang Allah Ta'ala, appalanna pappada akku makkaroba untai. Idi mani bawa, kullesuki matu. Idi mani ga. Loki ga makkaroba unta, loki menre umrah. Yako makkeda emma'na, bapakna, iya, emma'na umrah yuk. Luar biasa, Pak, luar biasa. Iya. Umrah yuk. Oke, gratis tuh. Iya. Zaman belaka. Jadi dia dianggap enteng. Makanya tuh. Makanya jangan dan kami rakyat tak bersalah. Jangan sampai sebaliknya. Ya, mate ki, deh aga. Tarima to. Timatanga massappa niga sibe matu. Siminggu matena benena nakkeda, napaddeppungni anakna. Nak, siminggu ni mate emmakmu. Nampa seddi makessi-kessi atau ngangki bola. Nampa ki seddi tenang. Berarti selama ini dia tenang. Berarti mungkin benena manenna kan. Alena tona manenna, tona makeddi, tona masekki, tona icukkai. Icukkai. Iya, iya, mana cece? Ini, Pak. Matana. Sebaliknya juga laki-laki seperti itu. Ebbuki passengereng ri tengngana beneta, ri tengngana anakta. Ya. Jato mantaji urani katu naseng lakkai mattappi sanru. Sekke rekke alena engka gajinna, engka wasilina, napattama maneng kantor. Iya pa nassu ku mapproposali benena. Nai, ku engka urane mappakkuro, tatolong, tabantuka. Ku matinroi. Sio jena si majarinna. Napo pattama karungnge. Napo patokuro anu. Salo-salo mualireng napo mutaja yaseng. Aneng kuro ada sekke, Pak. Tapi de to gaku to, pajili makro. De gaga. De gaga. Wita mana lakketta, alhamdulillah. Ya. Itu tappa-tappa namana, mulle kapang kali bensin mana bukan to. Pada seku ya lagi, tappa ka kubone. Bialennu jaccala tattalu tappa tegi bapakne, tappa ka di warkop kubone. Ya, memang bela jokkana jadi saya pagali bensin Pak Ustaz. Mattentu. Aja tasya ulaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, itu urane memang de diupakketanni duita mega, magi mabessa. Mabessa. Mbak, siaga? 70 ro sebbu, 110, alani, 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 anna, susunna. Mabessa tu itu urane. Ya ku makkunrai. Ya ku wedding nakekke, nakekke mataru. Cece tu rogi, ce rogi. Coba ni ku melli kaju tu, ikur tu mita, Mas. Siaga kaju nasa. Mas, sebbu tellu, Mas, oleh sedeppa waseng. Namallanggangki. Wih, de kasi puang. Ku apa ya, ala de usaro, pak suku tu warengi. Iya pale. Disenna nani le tellu. Teppa mala si cumangi. Wala pale cumangi mu, Mas. Ce rogi. Makekke ladde, tappa sembarang nanggali camangi ko mangi sewala pale camangi. Nala yolo, wala camangi yolo sawa de. Awe. Jadi, ya ku jokka pasa coba. Di ku dina pacce di 50 sebbu ku pasa lengkap tu nalli. Engkani balena, engkani paccukka, engkani agana lengkap 50 sebbu. Kurane jokka pasa 50 sebbu. Bale bana ni nalli. De nalekka itu. Kenapa? Macca metto makkunrai ku masalah balanca. Macca. Maka wajar kalau dia sebagai BRI. Ya, BRI. Atau BNI. Aga ku BNI? Hah? Ya. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya Bapak Ibu sekalian, taroki passingereng. Ya, taroki passingereng. Kemudian yang kedua, masalah kematian Bapak Ibu sekalian, aja'na nato maladde pikkirikiwi. Pak, dipikkiriki makkumoi. Toh? Maga iya kasi matu, siago iya mati usiaku, jalekku, umur usia aja. Nggak usah dipikir begitu. Kenapa? Anu mattentu. Dipikir pun akan seperti itu. Tapi yang perlu kita pikirkan, yang perlu kita risaukan adalah bagaimana menghadapi itu, siap niga. Nah, ini yang penting. Makanya di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs." Isininna atakku mateppe'e, taqullah. Pada itu keluria. Wal tanzur nafs. Pada paressa alemu, paressa alemu. Tipparessa bali bolamu. Kata tu makkuro. Sengi bali bolana batti nanilai. Anu boya. Ya, anu. Nah, maka Allah Ta'ala, wal tanzur nafs, paressa alemu. Ma qaddamat lighad. Ya, ku pole matu malaika'e jempukko. Ma qaddamat lighad. Engka moga persiapanmu, engka moga bekalmu. Coba. Makanya, de'na wedding capa-capa iye. Persiapkan bekal terbaik kita. Kenapa? Perjalanan kita ini masih panjang, Bapak Ibu sekalian. De'pa ga misseng cappa'na perjalananta, masih ada dua alam menunggu kita. Ini alam ketiga yang rumah kukue. Kehidupan nomor tellu. Dua pi monrinna iye. Barzah, kubur, dan yaumul akhir. Perjalanan kita masih panjang. Makanya butuh bekal terbaik, bekal sebanyak-banyaknya. Ja lalo nakkeda ya manu pi matu, matu pe. Ya aja nakkeda matu pi, matu pi, Pak. Iya tu mau tengge dia matu-matu. Kenapa? Karena malaikat maut itu tidak memilih dan tidak memilah. De nakkeda aja suana yalo ya Pak na mega mopa dosana. Patoba mi yolo, de apa ko tu. Asal na pole, pole. Ya, aja na yala ya Pak, masih ba mita biccu mopa kasi anakna. Ya. Engka mopa passikolana jasana yala ya. Mendingan lo malu kasi anak sikolana. De napa kuro? Kematian itu tidak memilih, tidak memilah. Ya ku pole ni accokta. Ya. Maka malaikat tidak memandang bulu siapapun kita. Makanya de naweddikki makkeda ya, jatona ya wassempajang, Pak. Cennya tokka guru agama. Cennya tokka ustaz, petani maka iya. Ya, iku natadi ka matu, malaika makkeda, cennya manu ka, Pak. Cennya ka passikola agama. Petani maka kasi bawa iya. De napa kuro. Pertanyaan itu sama. Makanya apapun aktivitas kita, ya, sempajang ki, Bapak Ibu sekalian. Sempajang ki. Majami lona to pole siboto. Ya. Pole ki kokko manutta. Teppebangi masiji. Allahu Akbar. Yolo lepa-lepa. Mage sih, bang masiji. Manutta, manutta, tolo jokka boto. Nah, sekarang titip dulu, titip dulu. Tabe Puang, mage nasa, lokasa di titip manukku Puang. Tila lo na, lo ka apa bitena, lo ka le pasang paja yolo. Letto ya ro. Ipoji cukup maddomeng, ipoji mabboto-botoe, ipoji magi sana ye. Mabo. Ya ku pole sempajangnge cemmeki. To jokka si masigi e. Asa makkeda Nabitta, ku mebbu ko ja, mebbu ko dosa, paccinrolai yetu dosa nasaba deceng. Paccinrolai. Engka matu sampoi. Tapi de tosi wedding makkeda yala manunna tawe. Yala manunna tawe. Olo, iya musiki metu ko, masih dekkasiki ko. De tosi napa koro. Ya. Jadi ko engka aktivitas aga toki, aga toki, paccinrolai iyaro, assempajaki, de nawalki makkeda. Ku engka pole pammasena Puang Allah Taala, manu matu. Ja mutaja iyaro pammasena Puang Allah Taala mappakkoro. Engka matu tapi ai tacci itu mappakko tu. Magi ku canya idi. Makanya, mebbuki laleng iya weddingnge namaseki Puang Allah Taala. Iya burangngi laleng aleta. Aja itajengngi ero pammase, Pak, ketu nasa ustaz, kissa, makkunre pajokka wenni. Jama-jamanna iyaro jokka wenni. Artinya wanita tunasusila. Jama-jamanna kuwenni, lesu pole koro. Maboni, magani, tappa engka mana asu koro loni mate nataro dekka, taro lupu, nalai sapatunna sello'na, nangka bukkuro, na nalengngi wai napeno iyaro asue, naluro magala lari pemeng. Ternyata menurut riwayat, iyaro makkunraie berangkat dari situ, de nalettu bolana mate. Ya kuro riwayat e makkeda, ternyata iya makkunraie gara-gara iyaro denre ro decenna ro ceddiro, yaddampengi Puang Allah Taala, dimasukkan di dalam surga. Lottoka ya makkuro ustaz, nama tu kanyokkuro manu. Dena sininna luttu mappakuro. Makanya, yebburengngi aleta laleng wedding namasiki Puang Allah Taala. Aga iyaro deceng. Ya kutima deceng mi pegau, engka matu, ya, iyana tu laleng-laleng namasiki Puang Allah Taala. Nah, sekarang pertanyaan, bekal apa yang terbaik, Bapak Ibu sekalian? Nah, ini yang paling penting. Pak, engka tu siddi hadis Nabitta makkeda, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah, ceddi-ceddi tau matti ri wanua akhiratna Puang Allah Taala aganna, as-shalah, sempajanna. Nah, itu yang diperiksa dulu. Dega alengi paressa sangadinna ero sempajatta. Jadi biasa na makkeda na dega sempajatta ipangola ri Puang Allah Taala, sabaraki nakali noloki Puang Allah Taala. Nolo tawata. Semanrasa natu pale ya ustaz, Pak, sempajakku wekkeppami sesso siwenni. Telu ciddi na sempajang subuh, ustaz. Tette 10 pada subuh seddi. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Eh? Ndak ji? Ndak ji. Iku mabbicara kaidah fikih, usul fikih ki makkeda. Ku mappakkuro bantu'na. Ye topa-topa sedding, tala langsungki mala jenne. Tama kamarae unu lampu. Petta-petta tu. Iya. Iya. Taro ni. Dena tu diolo. Iya tu kongka. Ustaz, sempajakku ustaz ya cica mi siminggu. Sempajang aga nasa Juma bawa ustaz. Ku nasa Juma ya kue kampong de tosi de beta ka. Pa iya tu ustaz ku Juma de metto gau pego laingnge. Mele ka lo masiji betta mana teka ka ku masiji. Iya peto aga itu wonna tu. Tapi Juma bawa ustaz makkuro. Iya laingnge de. Ah, iya natu yolo itu kongka. Ustaz, sempajakku ya ustaz, maga tosi nasi takka dua sitaung. Hah? Nasaga nasa Idul Fitri ustaz, siba Idul Adha. Ku ero nasu ustaz ya de tosi ke beta kapa. Ya sujadaku ustaz, nampi tattendo kali ku masiji. Iya, masuk pajak subuh matu tadi ka taunna. Iya, sejadanna mi kakoro tinggi lo tonnenye. Tapi dega kala ka ustaz ku sempajang ko liwa tinuluku. Dena ke wan usalla ero. Tapi ero bawa. Jadi, ya tu kongkah. Pegomi, pegomi. Istiqomah, tapego iyaro. Engka matu mantu nasewa wettu. Ya, na engka to mello doang, mello doangngi gurutta kuro yolo. imangnge dan segala macam. Puakkasi tamase manengngi telonnai masijihe. Namacenning iyaro nyawana atinna pegau pakkasiwiang ri sesemu. Amin. Maka toki koro. Amin. Amin. Nah, pada akhirnya natembaki Puang Allah Ta'ala sidalona, tappa makessing iyaro macenning ati pegau pakkasiwiang. Makanya jokka matoki, jokka masiji e berdoa bersama, akkato jaritta amin, amin. Ya. Jamaah dimuliakan. Jangan menjadi orang katu biasa tau kurang massempajang, makkedani mangnge, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tappakani kurang tu. Teppal kapana belana mana kalinga motorona silalona abis selete. Sabanna irita iyaro sandala'na magolo saliweng memeng. Manengka je to meto ladde melo doang, meto ladde toba. Sabanna irita dega parellunna ku Puang Allah Ta'ala. Sabanna irita degaga dosana. Onro mokko 1 menit, 2 menit tafakkoro ri olona Puang Allah Ta'ala melo addampeng. Melo ri Puang Allah Ta'ala, elloki minta yang terbaik kepada Allah. Apa itu Puang Allah Ta'ala napoji atanna to simata mellau. Dena pappada idi. Ya ku engka to timellau ku idi mungkin dua, tiga kali, empat kali ya, timanu mopi. Tapi kalima kalinna makkeda to magatoni to timellau tuttui. Itulah manusiawi. Tapi Puang Allah Ta'ala sering-sering kita minta, sengi napoji Puang Allah Ta'ala, "Ih, atakku, maladde tonga maddennuang ko iya." Iya. Makanya minta yang terbaik, jangan minta asal-asalan. Pak, engka tu tau melo doang. Anak dara umur 32 tahun. Ya Allah. Telluppulo kasi dua umuruku, Puang. Macinna ladde na malla. Dena weddikki melo setengah-tengah. Puang kasi. Namu manu mua, biccu mua aga. Namu malotong matonna, Puang. Namu siddimi bawang karamenna, Puang. Iyatu ko engka, Puang. Dena wedding melo makkoro tauwe. Maka Puang Allah Ta'ala to aga iya melo. Naseng kapa de ulle maring. Nyangga ente Puang Allah Ta'ala naseng gurutta ko melo makkiro. Minta yang terbaik, ya Allah. Alekka kasi Puang calon pemimpin rumah tangga, Puang. Iya magerta, soleh, tinggi, putih, kaya. Wah, elo manengi. Elo manengi. Iya. Setiap salat, puraki toba, elosi. Setiap salat, puraki toba, elosi. Jadi purapi toba, napaki barellau. Di, terlepas nanti bulan pertama, Pak, malewe ni melo, tapakana melo madduta. Wih, lato-lato. Kedemma mage lato-lato tanah. Iya mega melo naseng. Kalau lo geretta, welo iya, Mak. Siaja sana tarima, Mak. Kedua kalinya bulan selanjutnya, detto na lato-lato, tapi macoconi. Kira-kira umur 52 tahun. Kemarin saya, ai, aja sana, Mak, tanya Allah. Ketiga kalinya, empat kalinya, timappakkumi. Kelima kalinya, alhamdulillah. Detto na lato-lato, detto na tapi de gaga, kujjoke mappakkuni. Jawa, yasi'na lato-lato. Jadi magani nak nasewe. Kada mak natarima ni nak, Pak. Madosa ni tu kapang ko ditarima, Pak, kesiaga ni. Tarima ni. Nah, tarima ni. Tapi begitu, nasaba tidak pernah putus asa. Jadi ni latoe. Loni menre kawing bajanna, tapi ku massempajangi timmelo mata maka dalekka kesipuang malolo. Putih, soleh. Padahal jaji ni. Nah. Menre kawing. Maga mane wettunna melo no otoe tappa taggala je dero latoe. Tappa taggala mani, tappa nyunyu mani manakka. De natalinge, itu hari attamu rumah sakit, koro puskesmas, de, ya, mattaru bang mati. Maseleng maneng tah. Magani naloni pakawing. Tappa engka mette koro sehe. Engka anakna pole Mesir baru-baru engka. Magaretta, maputi, soleh. Nah, nakenna ni perlu doanna. Ero dende. Makanya anak dara, gadis yang ini kungka meloki, kungka pale lato-lato duteki, tarima biolo. Iya ku bentuk menre kawin, tajam mui bawa tak gala aja. Iya, mungkin nanti na tak gala. Tappa de na tak gala je, ya, keren. Ulangi, ulangi. Iya. Ketappa narekki anak tellu. Anu miolo. Jamaah mereka. Minta yang terbaik. Makanya Ibrahim itu, Nabi Ibrahim itu macuni benena, macuni benena. De na paja nello. Rabbi habli minas solihin. Padahal macuni benena, artinya de na gaga wedding kanannya. Tapi kuasa Allah, engka anakna Ismail. Bahaya, makanya jadi sembarang yello ka kasus ero ku di kampungku, masih ingat di waktu SD ro. Makkuni ro, metta di ganakna kasi mappulo-pulo toi ganakna, sembarang ini ro. Aga nello kada, saya dengar ceritana, makkeda gara tomatoanna, Puang kasi alekka anak, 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 Puang. Namu de maga aga yang cedde bulu-bulunna. Sisenna kanana kembar. Makkunrai seburani. Dega aga lenyu. Mappamula yase lettu yawa, dega sikalice bulu-bulu. Malengngi. Maga iyaro denre ti sembarang napau. Jadi itu sembarang ti mello, minta yang terbaik kepada Allah. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sempajakki. Yang dilihat nanti adalah sholat kita. Bagaimana sholat kita? Sempajatta diolo. Ya. Ku paggalukki, Ustaz, de kasi ulellesu, ku ke masiji mabbere jama, pacceki jokka koro mabela galutta daretta. Pacceki pakeang jokka dare'e, jokka galungnge. Ku pole wettue, sempajanni. Artinya aja nanuki, natoroki, iyaro lino idi matoro'i. Ya. Kenapa itu sempajangnge luar biasa? Pak, engka tu siddi riwayat makkeda, "Inna sholata fil jasadi," ya. "Inna sholata fil jasadi kamodi rasi minal," bukan. "Inna sholata fid din," nah, "Inna sholata fid din kamodi rasi minal jasadi." Onronna iyatu sempajangnge ri lalenna agamae, pada lebba itu onronna ulue ri lalenna watakkale. Coba, Pak. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Magi namakko maneng. Laba wenni Jumae. Oh, Bapak na. Ah, saya mau tanya. Penting ga iyaro ulue? Penting. Penting kira-kira? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Penting ga iyaro ulunna bapak e? Mari taccawa. Pak, bayangkan ku tolo mattole, dega ulu, manrasa gitu. Iya. Penting, Pak. Iya, ko engka to iruntu, degaga ajena biasa mua. Biasa mua, biasa digandeng. Ada orang didapat di jalan, dega jarinna, biasa masih bepue, mage tundi. Tapi coba engka tau diruntu ku tengngana la wiri-wiri lalengngi. Poleki mattasya matu cilaleta mani lesu. Denre koro salah laleng ga. Belok kiri ka pole perempatangnge, nappa ubukka serlo, nappa tama ka galu-galu koro daru-daru. Magi na macikka lalengnge kue, sapi tak me. Kura hui, seddena ka masiji kura do belok kanan, liwa masiji kura do belok kanan. Mai nappa napalesu ka pemeng lokkoe. Makkeda ka, "Hi, salah-salah ka apa iyo?" Kalau kode. Kada ka, "Ih, tega." Ternyata belok kanan, perempatan sa belok kiri. Salah, salah, salah anu ka, salah jalur ka. Pak, wasengngi makkedai lalengnge lo tama, minuman asenna, PDAM asenna? Apa ternyata permandian, wasengngi makkedai tempat air asenna koro. Ketu mala wai kedeang koro. Waseng apa ko makana belok kiri ka. Salah paham, ternyata permandian. Nah, ina ru lari no koro. Bukka sello koro. Napattama macculi ka matteru. Tinggi yo. Issa kada ka kuburu di kawa koro. Sapi taga koro. Be. Iya. Nappa na luccu si ka lari makketigi, bettunna iye. Kamu to bola di laleng itu. Nampa messu, messu ka. Pusana aku nanti. Gili ka limunri, perempatan tai. Iya siro di perempatan, makanya telepon ka tinggi sebenarnya. Belok tega ka aku pole Panyili koro perempatan, koro puskesmas koro. Sa belok kanan, oh, salah memang, apa belok kiri ka. Ternyata belok kanan ke perempatan, sa belok kiri, jokka ke Tanete Boa. Salah memang, nah, makanya ya ro sello e, napalalo anu ka mappake, napalesu, tapi napa lo pul tulili ka koro. Kira-kira denre kuro kongka tappakka kuro tettong, dega ulunna. Kira-kira loka leppa makkeda, tabe tega ulutta. Kurasa usale motoro e. Di? Wah. Aga kadi ku yolota loki bali motoro e, de sempa. Teppa isoro mani bawa ka. Ku kira-kira bangsi runtu mappakro. Kuna tu matu teppa. Bah, weh, gaga. Lengi bolana, lengi nalaria. Tikka maga langsung. Lengi mana? Maga kona. Salengi nasa wereno ya, lengi wereno masero, pero. Maga pada sira ya. Maga nasa setang. De metona kada runtu kata kor de ulunna makkeda metoni setang. Jadi kute de ulunna berarti setang. Na makkeda lebba nabitta. To de e nassempajang pada lebba tu to de ulunna. Nah. Ye ku de ulunna aga sala denre? Setang. Nah. Tapi de na wedding makkedaki kungka to depa nassempajang kada. Kasite setang. De na wedding. Sello doangiki. Ya, mudah-mudahan nattuju tama masiji e, kita juga istiqomah jamaah. Ya. Jadi setang. Setangnge engka ga tama suruga? De gaga. Nah, iyanaro de makkeda nakalinoloki tu Puang Allah Taala. Jadi itu sempajang itu penting. Makanya apapun aktivitas kita, tomatoakki sempajakki. Ya tukung kepala jamaah tak makalale-kalale. Letto ya tu. Letto ya tu. Engka ku massempajaki, Rakib yang catat. Jokka si maddomeng. Kaka paddomeng koe. Pak iya paddomeng to. Tapi ku pole sempajangi salai. To? Jeto mabboto. Pasal anu tu, boto sajudi. Kutu maddomeng-domeng bawang mi, bah. Pole maddomeng ta, Allahu Akbar, Allahu Akbar, isalai ya, yolo. Anu yolo domeng, kalau jokka massempajang itu baru. Ya. Makanya sempajang kita matoakki. Yang terakhir, siaga ni. Apa muda ni witang ke ketellu timappakku. Ya, tapi ka pura ni manre di. Ya. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, ini pesan untuk keluarga. Alena almarhum Pak Beddu, engkani ro mangolo Puang Allah Taala, maka seorang anak, engka anakna di? Kato eppona. Ha. Berarti kato benena. Mate toni kasi. Ya. Anak, cucu, tetangga, sahabat itu, yaitu tomate, de nafaja natajeng anak-anakna, poppona, pada silessurenna, aga maladde natajeng dua tu. Dua maladde natajeng. Nomoro seddi, narampe Puang Allah Ta'ala nakorangngi, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Laula, makkeda ro to mate. Jadi ini dialog orang mati yang di dalam kubur dengan Allah. Makkeda to mate, "Laula akhartani, eh Puang, namenneng kasi engka wettutta cinampe, palesuki ku lino." Jadi ro to mate melo lesu ku lino, lo melo lesu. Maka Puang Allah Ta'ala maneng ka loko, loko maga ku lino, mau lo lisu. Engka kasi galukku koro 5 hetto, Puang. Loka lesu balu. Iko ga tosi? Nasaya pangempakku, Puang, mega tosi kira-kira 7 hetto setengah. Oh, magai? Loka balui, Puang. Iko ga tosi? Nasaya engka ku kotae rumah kosku. Ada perumahan saya, Puang. Mega ladde kamarana. Magai? Lo tokka balui. Maneng ka loko balu manengngi. Fa assaddaqa, loki massidekka, Puang. Seandainya orang mati itu dikasih waktu kesempatan sebentar saja, ipalesu ku lino, dega yaseng mana, dega mana nana. Karena kenapa? Pasti mero tomatoatta lo maneng balu gaganna, Pak. Lo maneng balu, makanya kamaga di boloka balu ya bolaku. Udah mulai melli, sapa ko ke di mana joko masih koro. Karo galukku ro, loka tu malai. Kude mulle melli, loka balu, loka massidekka manengngi. Seandainya dikasih kesempatan seperti itu, deh, gaga. Kenapa? Magi na melo-melo massidekkangi. Fa assaddaqa wa kun minas sholihin, nasaba ipitangngi ki Puang Allah Ta'ala appalanna yasengnge sedekah. Tesrimuri Puang Allah Ta'ala. Mateni taunna, mateni punnana, de napaja luttu appalanna suwenni. Beda dengan salat, makanya tu sempajangnge de nappakoro. Salat, puasa, haji, umrah. Ya. Ye ku mateni tauwe, terputus pahalanya, terputus ni ro. Dena nalari appalanna, Pak, mateni. Tapi ku sedekah jariah, mateni, de napaja luttu appalanna. Makanya ni orang mati mau kembali. Meloi aleki fa wettu cinampe, loki bale suma baro pa yasedekkangi maneng. Kenapa? Ipita manengi appalanna ya. Makanya itu yang ditunggu oleh almarhum, termasuk siapapun, termasuk almarhum. Sedekah apapun itu, sedekah makanan, sedekah minuman, sedekah apapun itu, sedekah. Dua, yang ditunggu adalah doa. Elo doangi. Ya. Makanya tu, katu perlu doa ku Jumai tu, massanra. Liwe tu rennunna tu tomate tu. Fa iya tu kesso Juma tomatoakki, semua bentuk penyiksaan di dalam kubur berhenti untuk sementara sampai nanti masuk hari Sabtu. Jadi mappamula tu Kammisi arawengnge berhenti penyiksaan di dalam kubur sampai nanti tama Sabtu. Jadi, gorani tu tomate makkedai, "Puang, pantaji maneng kasi esso Juma esso." Kenapa? Berhenti semua bentuk penyiksaan hari Jumat. Memuliakan hari Jumat. Jadi, dega icala tu esso Jumat. Kemudian semua orang mati tanpa terkecuali ero kapereka de datama senna. Ikiringi maneng perlu doang ko tolinoe. Iyanatu kulalenna katoba tu, Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Dena tama kapere Islam, mukmin, muslim. Urane makkunrai mukmin, urane makkunrai al ahya tutu sibawa tomate. Jadi, wal amwat. Jadi paneng itu tomate lalenna kuburu, essona Juma paneng. Pada lo nangka pembagian, ketuku Juma ke pembagian nanre makku tu maka lari maneng kasi. Tapi apakah kita semua seperti itu? Tomatoatta iya pa na nengka tawana ko essona Juma? Jangan, Pak. Pak, iyaro Senin, Selasa, Rabu itu pacala itu, kutu. Magani kungkai lekoro. Makanya kita yang kasih makanan, bertuanna kita yang doakan setiap hari, jangan menunggu hari Jumat. Setiap hari, setiap detik, ku tudang-tudang yengngerangi tomatoatta, ku puraki massempajang ngerang tomatoatta, Al-Fatihah. Weh, iya tu natajeng ladde tu, rennu tu. Seandainya rita itu tomatoa ku yello doang, naluppa-luppa tu kasi. Pak marennu, pada mato ini ku to passikola kita pangka kirimatta, bau mana karennu. Toh, marennu ki ku kepakkiritta, ka ku pakkiritta ku anakta, bui rennu paki sedih. Hai, kasi pakkirikku ya. Hai, kasi ya pakkirikku. Marennu ki. Begitu juga orang mati. Marennu ku kepakkiri. Yang terakhir adalah, yekku engka wettutta, usahakan jokkaki cellengi kuburu'na. Pak, makkukkue kan biasa nengka to dia massiara kuburu. Alasanna, ekku boleh yello doang lettu mato. Yekku aga si yala jokka Qur'an ketulung namo, kubana boleh, betul. Di rumah sampai, di sana sampai, tapi kualitasnya beda. Ternyata, Bapak Ibu sekalian, iyatu to mate marennu narekko ikunjungiwi, pada mato idi, marennu ki kunjungiki. Kutu to mate, makanya itu Nabi kebiasaannya itu, Rasulullah itu setiap malam Jumat, yaitu assiara kuburuna Nabitta itu wenni Juma, ya kuburuni masa tengah benni, kira-kira tette 2. Jokka di